pa ni anak at ni Espiritu Santo. Amen. Kaluguran makayuningin pa, nga naning ginuuling kaluguran niyo po at niniwalang iba't ko kingin pa. Hindi binong lugod, manatili kay kayo. Paulining pamanarapta mo kingin pa, kalinge makakristiyanong kailuanan. Mit mong kapabanta mong aduan, yung kayang kapatawaran. At sisiyanta na rin kakatang kasalanan. Bata mong maging karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo. Ginoo, ikay minango kay kami, king karalumduman at nilipat king kay kang makapagmulalang sala. Ginoo, pakalulo. Ginoo, pakalulo.